Urang masih kira dipaparin kegiatan, keimanan, kesehatan, kesempatan, kemampuan, kehormatan, salah serius kewajiban selaku umat Islam, neta tolak ini. Mudah-mudahan niat mengkapai menghadap orang masing-masing, bagaimana kahurang di bumi masing-masing di kaya masjid, catat Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga menjadikan amalan bulan sekaligus menjadikan ibarat kamar saudara-saudara sekalian. Kita bahasa Indonesia bahasa Sunda. Hadirin jamaah pengawasan rahimakumullah. Dina kesempatan ayeuna simkuring nyandak hiji ayat. Anu aya dina surat Al-An'am ayat ke-158. Ayat 0,4. Dua jajar sigana 4 kali 5 kali macan apa. Tetapi nalika kurang ditelaah ku berbagai kitab tafsir, maka ternyata tiap kata teh eta teh manjang aya pembahasan. Urang hartoskeun heula hal yanzuruna anu maranehna dianti-anti yang mereka nanti-nanti illa anta tiahumul malaikat, tiada lain hanyalah kedatangan malaikat, au ya'tiya rabbuka atau kedatangan Tuhanmu, au ya'ti ba'du ayati rabbika atau kedatangan sebagian tanda dari Tuhanmu. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika, pada hari datangnya sebagian tanda dari Tuhanmu, la yanfa'u nafsan imanuha, maka tidak akan bermanfaat lagi bagi seseorang itu keimanannya. Lam takun amanat min qablu, karena dia sebelumnya tidak beriman. Au kasabat fi imaniha khairan, atau tidak melakukan kebaikan ketika masa imannya itu. Kulin taziru, maka tunggulah olehmu, inna muntazirun, kami pun akan menunggu. Segitu aja. Nuka hiji ayat ieu khitobna kanggo saha? Khitob teh sasaranana dugi ka Allah ngalungsurkeun ayat ieu kanggo saha? Maka di tafsir Ibnu Katsir jilid kedua halaman 184, yaqulu ta'ala mutawaqqidan, Allah berfirman sebagai ancaman hiji lil kafirina pikeun jalmi-jalmi anu kafir Allah. Itu ayat ieu teh ancaman ke jalmi-jalmi kafir. Ai kafir teh tina kalimat kafaro yakfuru, artina nutup. Petani eta sok disebut kufar, sakata sareng kafar. Nah, karena petani suka menutup benih dengan tanah. Ngaseup teh sebenarnya. Dicabkeun aseup teh, lebetkeun binih kadinya tutupan ku taneuh sehingga eta binih teh tidak tersinari oleh matahari. Maka petani disebut kufar, sabab nutupan. Jadi kafir lah berarti disebut kafir sabab nutup hatena tina hidayah Allah. Maka di Al-Qur'an sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Perjuangan kafir begitu we. Bere-bere peringatan atau itu diberi peringatan anggar we sih. Karena naon? Nutup hate. Nu kadua ieu aya teh ancaman wal mukhalifina li rusulih, kanggo jalmi-jalmi anu sok doraka ka Rasulullah, sok nentang, bahkan wantun ngancam. Maka ieu oge ayat teh sebagai ancaman. Wal mukazzibina bi ayatih, ieu ayat oge sebagai ancaman keur jalmi-jalmi anu sok ngadustakeun, ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah.
Tangke tafsir sanes nu dimaksud ngabohongkeun ayat-ayat Allah teh bukan sepenuhnya dibohongkeun, tapi sebagian diterima, sebagian ditolak. Ketika menguntungkan ayat-ayat teh tapi ketika merugikan cek anjeunna maka ditolak. Seperti itu. Eta disebutna mukadzibina bi ayat. Nu kaopatna ayat ieu teh ancaman kanggo wasadina an sabilih, jalmi anu berpaling. Asad eta teh nu ngahalang-halang dina jalan Allah. Tah satos dijelaskeun ku Ibnu Katsir sapertos ieu, ternyata ayat ieu teh sanes ancaman keur jalma kafir unggul. Tapi keur jalma Islam teh itu jadi ancaman. Jalma Islam nu kumaha? Anu sok menyalahi Rasul, anu sok ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah, sareng anu sok ngahalang-halang tina jalan Allah diancam ku ayat itu. Terus di ayat 108 tadi teh ya, ayat kalimat illa anta tiyahumul malaikat. Itu kan judulnya iman dan amal soleh tidak bermanfaat. Iraha iman dan amal soleh tidak bermanfaat ketika 3 hal. 1, ketika kedatangan malaikat. 2, ketika kedatangan Tuhanmu. 3, ketika kedatangan sebagian tanda dari Tuhanmu. Maka iman terus bermanfaat lamun terus datang pilu hal itu. Tah di ayat tadi diterangkeun nu kahiji iman dan amal soleh tidak bermanfaat ketika datang malaikat. Patarosana malaikat naon? Nah, itu kan malaikat naon? Mun urang kapungkur dina dunia diajar malaikat aya kan 10 Pak. Dikawin Jibril, Mikail, Israfil, geus tugasna masing-masing. Jibril tugasna nyampaikeun wahyu saja pada. Tah ieu malaikat naon? Udah jelas. Sabab di ayat eta teh diterangkeun, ngan diterangkeun teh malaikat we. Ternyata di tafsir Al-Maraghi nomor 3 di jilid ka-3 halaman 80, anta tiyahumul malaika, kasumpingan malaikat teh so Imam Al-Maraghi wal muradu bil malaikati nu dimaksud malaikat dina surat Al-An'am 158 teh malaikatul mauti. Malaikat si kuring menuju maluluh ayeuna teh penamaan Ijroil di mana gitu Pak. Nah Al-Qur'an teh aya, nah hadis Nabi teh aya nyebat Ijroil. Dari Al-Qur'an mah disebutna ge malaikatul maut langsung. Menuju maluluh keneh ayeuna. Jadi anu sumpik teh malaikat maut. Naon tugas malaikat maut? Sorry Imam Al-Maraghi alladzina yaqbiduna arwahahum, nyaeta anu nyetong anu ngagenggam ruh-ruh marana. Jadi nalika urang tos kasumpingan malaikat maut terus hayang iman teman. So malaikat maut tos sumping ayeuneun urang hoyong amal soleh teman. Nah sudah terlambat. Waktuna sudah terlambat biasanya. Tah urang mah sok ngabayangkeun teh kieu lamun jalmi kasumpingan malakul maut langsung beli cabut maut teh gitu kan. Tapi ternyata meninggal hadis Bukhari mah malaikat maut teh sumping ka hiji jalma teu langsung ujug-ujug nyabut nyawana. Tapi malakul maut eta teh masihan heula kabar. Bakal benten kabar anu disampaikan ka jalmi soleh, ahli ibadah, taat, sareng ka jalmi-jalmi anu maksiat, tukang ngalakukeun dosa, doraka, diredah. Dibentenkeun ku Imam Al-Bukhari teh nurutkeun hadis Rasulullah SAW nomor 4 ti Ubadah bin Somit saur Nabi walakinnal mu'mina idza hadarahul maut. Jalma mukmin mah iman, ahli ibadah, taat ka Allah nalika sumping eta maut, maksud maut teh malakul maut. Tangke wae lamun dina Al-Qur'an menerangkan kalimat datang ka maranehna maut, eta teh sanes datang mautna, tapi datang malakul mautna. Bari naon malakul maut? Rek nyambut nyawa. Da maut teh biasa sumping gitu Pak. Perantara, saperantarana teh malakul maut.
Jadi anu dibuang dirinya teh. Sanes maotna sumping teh tapi malakul maut. Tah nalika sumping malakul maut ka hiji jalma, mukmin di jalma teh busyira, maka diberi heula kabar gembira. Naon kabar gembirana? Biridwanillahi wa karamatihi, kariduan Allah oge karomahna. Digambarkeun heula ku malaikat teh tuh tempat anjeun mah di surga. Gambaranna teh siga kitu. Sehingga eta maut anu diterangkeun ku Nabi sedemikian sakitna, tapi ketika digambarkan surga maka tidak akan terasa sakit lagi. Sebab gambaranna terus digambarkan surga. Jadi maut itu menyakiti. Tapi ketika digambarkan gambaran surga, maka kenikmatan surga itu baru digambarkan, itu sudah bisa untuk mengalahkan sakitnya kematian. Ngan parahna kerjama-jama jahat, maksiat, ahli dosa, kamu kafirna. Di nomor 5, wa innal kafiro, sedengkeun jalma kafir idza khudira, ketika malaikat maut teh hadir, busyira, sami diberi kabar, tapi kabarna bi azabillahi wa uqubatihi, azab Allah dan siksa Allah, neraka. Keur mah maot teh nyeri, sangat sakit, saha wae maot bakal sakit. Kata mah digambarkeun gambaran neraka. Coba sakitna teh keur jalma-jalma kafir jeung jalma-jalma anu maksiat. Misalkan mah digambarkeun eta mah can lebet surga, neraka karek digambarkeun neraka, can masuk neraka. Meskipun baru digambarkan tapi sudah terasa. Ketika digambarkan surga sudah berada di surga, terasa. Ketika digambarkan neraka sudah berada di ulah kok digambarkan surga jeung neraka we Pak, ngimpi urang. Pate siang-siang beres kosong kerja bakti, suping ka bumi, langsung tuang, kosong gogoleran dina kursi, lep betah. Dikangimpen. Dina ngimpenna teh digambarkeun Pak, Bapak teh aya hiji-hiji taman Bapak teh digambarkeun teh aya di hiji leuweung teh kipoe. Terus di kadauhan ku Bapak kadamu aya sora maung gagauran. Mulai kan hate teh ada beda teh. Mulai siap gini. Pas ningali katukan teh nya we aya mau lumpat nyamperkeun urang. Lumpat urang teh ngimpi teh. Karaos eta sampean lumpat. Haheho capek. Terus eta kana tunggulna ajo ketemu teh geus sudah teh langsung ngak pege takana teh runtuh deh ninggal ka urang dok kan udah ini asa nyeri ngak teh karaos kitu keur kitu digugahkeun ku bojong pak gugah siap eta kesa ngobrol napas ngah-ngahan terengah-engah padahal karek kayak lekor sih Bapak teh leuweung kayak karek mimpi ya. Atau hiji deui Bapak nang ngimpi anu hade mimpina. Begitu Bapak pulang ternyata aya di hiji taman teh dipindah. Di taman eta teh aya kasur teh aya pulabuan gitu kan. Bapak gogoleran dirinya. Ternyata sanes Bapak unggul aya istri opatan teh. Bikin nama ya, sahalita, ada tatung, tadi Pak, makan mah bukan menggari sungkul, artis sungkul, noelan, berapa teteh, benarnya kerasa eta noelan nanti, ker gitu digugahkeun ku, jangan ngambek atuh ya, diperem-perem deui hayang ngimpi hese, eta teh ngimpi, tapi gambaranna sok siga urang aya di dieu. Seperti gitu, komodoi kan digambarkan surga dan neraka. Sehingga ini seperti itu. Menganggarkan pemajikan juga kuat. Pengalaman pribadi ya. Urang tingali contoh jalmi-jalmi anu kaduhung ketika kedatangan malakul maut. Nu kaiji nomor 6. Innamat taubatu sareng teh. Saestuna tobat, sesungguhnya tobat Allah
di sisi Allah, maksudna tobat nu bakal ditampi ku Allah lilladzina ya'maluna su. Jalma-jalma nu ngalakukeun su sakali su mah. Dosa sakali. Mufrad bahasa santri mah sakali dosa. Eta ge ngalakukeun teh bijahalatin karena kebodohannya. Para ulama teh dua pendapat teh karena kebodohan teh nu kahiji ngalakukeun dosa karena tidak tahu dosa, nu kadua ngalakukeun dosa saatos terang dosa. Mana disebut bodoh teh gitu kan. Si kuring lebih cenderung disebut bodoh teh nya eta jalma nu geus apal dosa ngalakukeun dosa. Eta bodoh. Sabab kerja jalma nu teu apal dosa tuluy ngalakukeun dosa, maka kan mau jadi dosa. Jika aya jalma teu apal wajibna salat, teu aya ilmu ka ajeuna, teu aya nu masihan terang ka ajeuna wajibna salat teh, komo tata cara salat mah teu apal. Teu salat eta jalma moal dosa. Nah, teu aya ilmu teh, teu apal. Tapi lamun aya jalma geus apal wajibna salat, diajar ti alit salat, terus diancaman jalma teu salat, tuluy teu salat, eta dosa. Nu kitu bodoh sebutna ku Al-Qur'an. Lamun aya murang kali umur 2 tahun ka dapur. Terus ningali kompor terburu. Kurang umur 2 tahun tadi campak sisena. Kere wae kita buat nangis, panas gitu kan. Langsung ku ibuna dirau. Moal aya ibuna menyebutkeun ka budakna, bodoh maneh mah seuneu dicampak moal. Nah, teu apa nu. Yen seuneu teh panas. Tapi lamun aya aki-aki umur 70 tahun, ningali cai ngagolak di kobok, bodoh teh Bang. Bodoh. Geus bobo cai ngagolak teh panas di kobok, ini kebodohan. Itu pun seperti itu, disebut kebodohan teh sudah tahu itu dosa lalu dilakukan. Tapi saur dina ayat eta summa yatubuna min qarib. Eta jalma gancang-gancang tobat, teringkeun deui, segera mungkin tobatna teh. Begitu ngalakukeun dosa, emot langsung istighfar, langsung tobat. Maka surah Allah faulaika yatubu alaihim eta jalmi-jalmi anu tobatna ditampi. Wa kana Allahu aliman hakiman. Sareng Allah teh maha ulina, maha bijaksana. Eta kahiji. Bandingkeun sareng ayat ka-18na. Walaisati taubatu jeung moal ditampi taubat ti hiji jalma lilladina ya'maluna sayyi'at pikeun jalma-jalma anu ngalakukeun sayyi'at. Nu tadi masuk mufrad ayeuna mah jalma mudah ma'al salim sayyi'at berarti terus-terusan. Dosa terus dilaksanakan, tidak ditaubati, tidak diistighfari, terus dilaksanakan. Iraha eta jalma tobatna. Dinu ayat eta hatta ida hadoro ahadahumul mautu. Cek dinu tafsir mah hatta ida hadoro ahadahumu malaikatul mauti. Jadi nu suping teh malaikat maut. Langsung masuk teh malaikat maut teh. Ka eta jalma dina kaayaan tos tidak berdaya teh langsung eta jalma ngajerit. Naon jeritna? Inni tubtul an. Ya Allah, tobat ayeuna. Tapi mau. Kenapa? Sesuai dengan ayat yang tadi. Tidak akan diterima ketika sudah kedatangan malaikat maut. Lanjut. Jadi ada orang-orang yang ketika hirupna terus ngelakukan dosa, tobat, istighfar, tapi ketika kedatangan malakul maut langsung tobat. Maka tidak diterima tobatna dan tadi tidak akan diterima sehingga kedatangan malakul maut. Bahkan nomor 7 masa Rasulullah SAW an Ibnu Umar anna Rasulullah SAW qala anjeunna ngadawuh innallaha yaqbalu taubata abdihi. Allah bakal nampi tobat hambana malam yughargir salama eta jalma teh teu acan sabar. Yughargir teh tahpak dihandap
kata dari kata gorgoroh. Nah, footnote, yaitu selama ruh belum sampai ke tenggorokan, yaitu selama ia belum yakin akan mati, karena sesungguhnya tobat setelah yakin itu tidak akan dianggap. Upami mikalina kitab Aunul Ma'bud mah Syarah Abu Dawud disebut gorgoroh teh urang ngaleut cai gambaranna teh. Terus urang tangga tawa kali telap si cai teh suarakeun urang. Tah, itulah yang disebut gorgoroh. Ini sudah saya buktikan. Jadi ketika ada warga jamaah anu bade nganggunkeun terus repot terus dirariung-riung saceuna paninggalkeun itu. Ayo tinggal aku syukurin cetakan teh. Oh, ieu mah tos teu emot. Terus talkinan la ilaha illallah. Tak ketika menjelang kematian apa? Nya dina di korong teh aya nu disadar. Tah kitu tah. Ngageureup jiga kitu. Terus murid teh, ieu itu seperti hadis Nabi yang disebut gogor-gogor yugur giru ya. Ketika sudah itu tidak lama kemudian lep bedaya langsung meninggal. Oh berarti ya yang disebut yugur giru teh suara tenggorokan yang keluar ketika nyawa mau dicabut dari badan. Saya kata batas akhir. Ketika seorang tobat sebelum itu masih kena ditampik. Tapi ketika tobatnya sudah dalam keadaan yugur giru teh ya, maka meskipun menangis darah, meskipun menjerit, sejadi-jadinya wanita tobat. Nah, di hadis itu saya terangkan yugor giru itu berkenaan ketika malakul maut datang. Jadi ketika seorang yugor gir, malaikat maut datang memberikan kabar. Maka kenapa ketika malaikat maut datang seorang itu tidak diterima tobatnya? Karena sedang dalam keadaan yugor gir. Dan kahiji. Di nomor 8 ada juga kata idza jaa ahadahumul mautu, hingga apabila datang kematian kepada seorang dari mereka, maksudnya malaikat maut yang datang kepada mereka. Qala rabbirji'un, cek eta jalmi teh nuju sakaratul maut teh, Gusti weuhkeun deui we abdi teh ka dunya. Jangan sekarang. Weuhkeun deui we ka dunya, sehatkeun deui abdi. Berecet Allah rek naon anjeun dibalikeun deui ka dunya rek naon. Ternyata jawaban orang tersebut la ali a'malu sholihan bima taraktu. Aku akan melaksanakan amal soleh yang sering aku tinggalkan. Nah, kalian sadar. Jadi di dunia mah ayeuna teu salat, teu ibadah, teu ngalakukeun kasayang, moal sadar. Kapan orang tersebut sadar perlunya amal soleh? Ketika sudah datang malakul maut, baru sadar. Maka dia ingin dikembalikan ke dunia, ingin beramal soleh lagi. Karena selama di dunia sering ditinggalkan, tapi terlambat. Surah Allah kumaha? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Itu hanyalah perkataan yang diucapkan saja. Wa mi waraihim barzakh. Dan di hadapan mereka itu ada barzakh. Jadi si ragana dikubur di kuburan, si ruhna disimpan di barzakh. Gitu, seperti itu. Sampai kapan disimpan di barzakh itu ruhnya itu? Ila yaumi yub'atsun, sampai hari nanti dibangkitkan. Jadi dalil yang ternyata maut biasa balik dari karunia. Jadi dalil karena ruhnya sudah disimpan di barzakh. Barzakh teh dinding, sekat gitu kan. Kita sering mengenal barzakh itu dengan istilah alam kubur. Ada Pak, tidak biasa ngebentenkeun mana kuburan, mana alam kubur. Ai kuburan mah tempat ngaruang jasad. Tempat jasad orang ketika mati dikubur. Di mana? Di kuburan. Tapi alam kubur mah tempat menyimpan ruh. Gitu kan? Tempat menyimpan ruh. Yang sering disebut barzakh atau alam kubur. Setiap orang pasti akan mengalami alam kubur meskipun dia tidak dikubur. Jadi, setiap orang pasti mengalami alam kubur meskipun dia tidak. Bayangan orang supaya ini kuburan teh jeung alam kubur, maka jangan si mayit teh menang siksa kubur, menang nikmat kubur teh di kuburan, bukan. Mendapatkan nikmat kubur dan siksa kubur itu di alam kubur. Ada orang mati di laut karena perjalanan panjang berbulan-bulan, mungkin.
Dan dikubur di mana? Akhirnya sok dibuang ke laut. Jadi kan ABK yang meninggal di laut itu dibuang Pak ke laut. Nanti dimakan oleh ikan-ikan dan sebagainya. Kan tidak dikubur, tapi dia akan mengalami alam kubur karena ruhnya di alam kubur. Atau orang yang mati karena dimakan oleh binatang buas. Ini kan tidak dikubur, tapi dia akan mengalami alam kubur. Tak ngadoa teh kan aya di alam kubur, sanes ngadoa kan aya di itu we. Jadi ngadoa teh kan aya di alam kubur, sanes di itu we Pak. Terus nomor 8. Wa anfiqu sok geura infakkeun mimma razaqnakum dinu naon-naon ku kami dirizqikeun ka anjeun min qabli ayatiya ahadakumul mautu. Sama ini juga. Sebelum datang kepadamu al maut, kematian, maksudnya malaikat maut. Nah, di sini Allah menerangkan bahwa infak yang diterima itu adalah ketika sedang dalam keadaan hidup. Kenapa kita harus infak dalam keadaan masih hidup? Karena nanti kata Allah banyak orang-orang yang menjerit-jerit, berteriak-teriak, memohon-mohon ingin dikembalikan ke dunia. Akan tulis Allah teriakan nanti, permohonan nanti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Mereka berkata, ya Allah, minta waktu sebentar saja. Sakedap we Gusti uih keur diabdi ka dunia tos ayeuna dimaafkeun teh. Nyeukeun waktu sakedap we. Rek naon? Mun dibalikeun ka dunia. Mau apa? Jawaban orang itu Pak Sodako, mau sodako dulu, wa akum minas solihin, dan akan menjadi orang solihin. Baru sadar ternyata hartana teu ngeulungan. Hartana teh anu dikejar-kejar dari mulai subuh sampai malam gitu kan, sampai lupa sholat, sampai tidak ngaji, sampai lupa ibadah. Ternyata pas maut mah teu ngeulungan. Pas malakul maut sumpi teu ngeulungan hartana. Maka dia meminta kepada Allah, Gusti uih keur dewe ka dunia naon rek sedekah heula. Lama gitu kan, dan akan menjadi orang. Apa kata Allah dalam ayat ke-11-nya? Walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila sudah ada ajal. Meskipun 1 detik, Pak, Muhammad sallallahu. Itu kan. Jadi kita itu kan sudah mulai punya nomor antrian masing-masing ya, Pak. Kapan kita punya nomor antrian? Ketika di dalam perut ibu kita usia kita baru 120 hari atau 4 bulan, Allah meniupkan ruh, Allah menetapkan rezeki, dan Allah menetapkan kapan kita mati. Padahal kita belum lahir, tapi mati sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tahun sabaraha, bulan naon, dinana naon, jamna jam sabaraha, menit kasabaraha, detik kasabaraha, sudah pasti. Dan ketika pada waktu itu la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ketika tiba waktu ajal, mau bisa di akhir-akhir, mau bisa di awal, karena sudah ketetapan seperti itu. Nah, ini pun seperti itu. Ketika orang itu meminta dikembalikan lagi ke dunia, mau sedekah dulu gak bisa kata Allah, karena sudah ketetapan. Wallahu khabirun bima ta'malun, dan Allah Maha mengetahui apa yang kalian kerjakan. Nah, ini dalil-dalil bahwa ketika sudah datang malakul maut, maka mau amal soleh, mau iman, percuma. Karena apa? Tidak berguna lagi. Jadi, yang kedua, iman dan amal soleh tidak berguna itu au ya'tiya rabbuka, atau kedatangan Tuhanmu, Allah. Nah, ini perlu ditafsirkan nih. Apakah Allahnya yang datang kepada kita atau bagaimana? Maka saya membekal dalam tafsir Al-Qurtubi jilid keempat halaman 131, di sana diterangkan wa qad yudkarul mudhafu ilaih wal muradu bihil mudhaf. Ini kalau yang pernah belajar nahwu sorof itu kan mengenal ada mudhaf ilaih gitu ya. Seperti itu. Nah, ini teh cenah disebutkeun anak mudhaf ilaih padahal yang dimaksudnya mudhaf. Berarti ada yang dibuang. Sehingga kalimat was'alil qaryah, tanyakanlah kepada negeri itu.
yakni ahlal Korea, bukan ke negerinya yang ditanyakan teh, tapi ke penduduk negeri. Jadi ada yang dibuang. Di kita pun sudah biasa, kan seperti itu. Bahasa ini teh, cuman karena kita tidak mempelajari balaghah, jadi asa beda. Siga kira, bapak teh balik ke Pak RW, apa lumina, harus ke Inten, hari bumi Pak RW balik mana? Pek teh nu ditaros teh sami teu apaleun deui. Cenah bikin sami teh terang, coba taroskeun ka warung. Taroskeun ka warung. Pan teu gogorowokan bapak teh. Warung teh kan. Maksud taroskeun ka warung teh naon? Kan gaduh. Nu gaduhna mah teu disebat. Taroskeun we ka warung gitu. Tapi taroskeun cobi ka bumi eta. Harus taroskeun ka bumi. Tapi taroskeun ka gaduh bumi. Jadi ada yang dibuang, Pak. Namun di bahasa santri kapungkur masih boleh menuju santren. Kita bab tampolong, mikir teh. Siap ustaz teh pasti we. Ngambere contohna teh tampolong si kabayan teh ya. Si kabayan, kuninina di piwara piceun tampolong. Itu ispot pada tampolong teh mun ayeuna mah. Bawa tampolong teh. Aya walungan alungkeun. Datang deui kan ka rumah nenek. Cik teh mana tampolong teh? Cik teh apa teh tadi piceun? Ari geus dipiceun ditanyakeun, saha bodoh? Si kabayan. Nah, maksud piceun tampolong teh lain tampolongna. Eusi. Siga kitu. Tampolong tong piceun, eusi. Tapi kan teu disebutkeun piceun eusi tampolong henteu kan? Piceun tampolong. Siga kitu. Teh tukang beca. Cik, tukang beca teh. Bulan ibu-ibu. Beca. Campur ke si ibu. Mak, digerok-gerok. Tuh kali dia, dari gerokana kayak beca sana. Tuh langsung ada kemana? Pas disebutkan mang beca, beca. Itu berarti beca yang soalnya. Nah gitu Pak, teh aya kata nu dibuang di dinya teh. Maksud datang Tuhanmu teh teh ada yang dibuang. Naon? So Imam Al-Qurtubi mah kadzalika huna. Begitupun dalam hal ini maksud yati amru rabbika au uqubatu rabbika wa azabu rabbika. Maksudnya iman dan amal soleh tidak akan berguna ketika sudah datang perkara dari Tuhanmu, siksa dari Tuhanmu, dan azab dari Tuhanmu. Jadi ketika Allah sudah menurunkan azab kepada sebuah kaum, lalu kaum itu kemudian beriman, tidak berguna iman. Sehingga kejadian kaum apa? Kaum Nabi Lut, kaum Sadum, penyuka sejenis. Kan itu menantang karena Nabi Lut sok datangkeun azab Allah desieun gitu kan? Mereka menantang. Ketika didatangkan azab Allah berupa batu yang terbakar, lalu si bumi digoncangkan, yang di bawah jadi di atas jadi di bawah. Ketika melihat seperti itu, baru mereka beriman. Oh ternyata benar Lut gitu kan? Sekarang kita beriman terlambat. Karena berimannya ketika sudah datang azab. Atau kaum Nabi Nuh, ketika Nabi Nuh berdakwah, wah diancam Pak. Ketika Nabi Nuh mereka mentang, itu kan tidak menerima, termasuk putranya sendiri. Cek Nabi Nuh kalau kau tidak mau beriman kepada Allah, Allah akan menurunkan azab. Ditantang, sok turunkan azab, kesieun itu kan ditantang. Betul, ketika datang azab Allah, diuruh hujan, jika dicurulungkeun, dihanap cinggarudial cai sampai menjadikan air bah, tsunami, sampai dijelaskan maujid kaljibal, gelombangnya saja seperti gunung, gitu kan? Kayak sadayana teh biasa, tah jalma-jalma teh mulai percayanya, oh ternyata itu betul, gitu kan? Mereka boleh beriman, tapi terlambat. Kenapa? Karena sudah datang azab Allah. Juga contoh di sini nomor 12 itu Fir'aun. Fir'aun itu kan menentang sampai menyebutkan ana rabbukumul a'la, aku Tuhan yang paling tinggi. Tapi ketika ditenggelamkan oleh Allah, ya, hatta idza adrakahul gharq, ketika Fir'aun itu ditenggelamkan. Jadi dulu kita menerima dari guru agama kita ketika Nabi Musa terjebak di depan lautan yang segitu luas dan segitu dalamnya, di belakang tentara Firaun dengan persenjataan, bingung kan harus bagaimana? Sampai kaum Nabi Musa ada yang mengatakan asrah ya, pasti mamot kayak gitu. Kemana ada ya? Terjebak, maju mundur, tenang. Kalau begini. Tapi kata Musa tenang, Allah beserta kita.
Akhirnya dia perintahkan oleh Allah untuk memukulkan tongkatnya, lalu laut terbelah menjadi jalan. Nabi Musa dan Bani Israil bisa melewati itu sampai ke sana, ke daratan lagi. Fir'aun nuturkeun gitu kan. Gitu kan? Ketika Fir'aun masih di tengah-tengah, Allah dihiji deui laut teh. Gas, akhirnya mereka meninggal tenggelam. Gitu kan kabar baru kalinya cerita nanti. Ternyata kalau kita melihat surat Yunus 90 sampai 92, ada kata-kata terakhir Fir'aun. Apa kata Fir'aun? Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israil. Kata Fir'aun, sekarang aku beriman kepada Tuhannya Bani Israil. Wa ana minal muslimin, dan aku tergolong orang muslim. Ini kalimat tauhid, Pak. Kalimat tauhid ini teh. La ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israil. Ini kalimat tauhid diucapkan oleh Fir'aun, tapi oleh Allah tidak diterima. Kenapa? Karena Fir'aun mengucapkan kalimat itu ketika turun azab Allah kepada. Nah, kata Allah dalam ayat ke-91-nya, al-ana, baru sekarang kamu beriman, waqad asaita qablu, padahal sebelumnya kamu maksiat, wa kunta minal mufsidin, dan kamu tergolong orang yang membuat kerusakan. Tidak diterima oleh Allah. Padahal kata-katanya sedemikian hebatnya, gitu kan? Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israil. Hebat kata-katanya. Dan Allah tidak diterima karena diucapkan ketika turunnya azab. Bahkan dalam ayat 92-nya, "Fal yauma nunzika", pada hari ini aku selamatkan badanmu Fir'aun, litakuna liman khalaqaka ayat, untuk menjadi pelajaran bagi orang-orang sesudahnya. Ini mukjizat Al-Quran, Pak. Al-Quran memerintahkan jasad Fir'aun itu diselamatkan oleh Allah. Maksud diselamatkan itu tidak dirusak. Kapan? Saya buka dalam Tarikh Tabari, tafsir Tarikh Ibnu Hisham tentang kitab-kitab tarikh dari mulai yang terbesar sampai yang terkecil. Ada yang menerangkan bahwa Fir'aun ditenggelamkan oleh Allah itu adalah 1300 tahun sebelum Masehi. 1300 tahun sebelum Masehi. Al-Quran baru memberitakan Fir'aun ditenggelamkan oleh Allah itu pada abad ke-7, 700 Masehi. Berarti 1300 tambah 700, 2000 tahun. Setelah 2000 tahun kejadian itu, Al-Quran baru memberitakan. Kesininya abad ke-19, peneliti-peneliti ketika melihat Al-Quran mengatakan kata Al-Quran jasad Fir'aun itu tidak dirusakkan. Maka melakukan ekspedisi pencarian. Akhirnya ketemu di mana? Di Wadi Al-Muluk, tempat kuburan Fir'aun. Dan ketika dibuka, Fir'aun yang lain itu sudah tinggal tulang belulang. Tapi Fir'aun yang mengejar-ngejar Nabi Musa itu, yang mengatakan amantu tadi itu masih utuh. Mah ayeuna 2000 ditambah 1200 berarti 3200 tahun. Itu abad ke-19 ketemunya itu. Sekarang mungkin sudah 3300 tahunan, tapi jasad Fir'aun masih utuh. Pilih papat tercantan ke upami kamang Tamsir. Di tengah-tengah kota Kairo itu ada sebuah museum namanya Museum Parao. Dan di sana dipajang jasad Fir'aun yang dulu mengejar-ngejar Nabi Musa, masih utuh, kulitnya masih ada, gitu kan? Tidak berbentuk tengkorak, tidak, tapi seperti berbentuk manusia seperti itu. Karena itu janji Allah, Allah akan selamat. Terakhir, au ya'tiya ba'du ayati rabbika. Iman dan amal soleh itu tidak akan bermanfaat ketika datang sebagian tanda dari Tuhanmu. Nah, sebagian tanda dari Tuhanmu itu, kata Imam Abu Ubah Az-Zuhaili dalam tafsirnya Al-Munir, jilid keempat halaman 467, alamatu huddalatu ala sa'ah, yaitu tanda-tanda yang menunjukkan kepada hari kiamat. Apa tanda yang paling pas untuk menunjukkan hari kiamat yang tidak akan mungkin tidak terjadi sesudah memual mislut deui, yaitu terbitnya matahari dari sebelah barat. Jadi ketika matahari terbit dari sebelah barat, pasti ada kiamat gitu. Karena apa? Itu yang akan merusak tatanan tata surya. Biasanya matahari
keluar dari timur, lalu terbit, lalu tenggelam dari barat, seperti itu kan Pak? Nanti minta izin kepada Allah, oleh Allah tidak diizinkan. Akhirnya matahari dia terbit dari sebelah barat, dan itu akan merusak bumi jadi kacau, planet-planet jadi ngaco, bulan lagi ngarado gitu. Tak tidak dirinya tanda yang seperti itu. Maka terakhir dalam hadis Sahih Muslim dan Sahih Bukhari kata Rasul, la taqumus sa'atu, tidak akan terjadi kiamat hatta tatlu asyamsu min maghribiha, sampai matahari terbit dari sebelah barat. Fa idza qala'at min maghribiha, dan ketika matahari itu terbit dari sebelah barat, ini nih, amanan nasu kulluhum ajmaun, manusia seluruhnya itu akan beriman. Jadi kita nanti perhatikan gitu kan, ketika matahari itu terbit dari sebelah barat, tanda kiamat kubro, itu seluruh manusia, sekafir apapun, seateis apapun gitu kan, sejahat apapun, itu semuanya akan beriman. Itu semuanya. Tapi Rasul membacakan ayat yang tadi, la yanfa'u nafsan imanuha, seseorang tidak akan berguna lagi keimanannya, lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khairan, karena dia tidak melakukan kebaikan ataupun dia tidak beriman pada waktu itu. Jadi sia-sia imannya itu karena telah terjadi kiamat seperti itu. Maka oleh karena itu, jaga iman dan amal soleh kita. Satu, sebelum datangnya malakul maut. Dua, sebelum datangnya azab Allah. Dan yang ketiga, sebelum datangnya tanda kiamat kubro, yaitu terbitnya matahari dari sebelah. Maka Pak, tapi ini untuk orang-orang yang beriman, kalau kita melihat tentang hadis-hadis akhir zaman, itu tidak akan mengalami dahsyatnya kiamat. Karena nanti oleh Allah ditiupkan angin yang dingin, yang ketika orang-orang beriman menghirup angin tersebut maka langsung meninggal. Gitu kan? Nah, ketika di dunia sudah tidak ada lagi orang yang beriman, zaman kembali kepada jahiliyah, menyembah berhala dan sebagainya, sampai tidak ada yang menyebut nama Allah, tidak membaca Al-Quran, tidak ada yang sholat, maka di sanalah Allah menurunkan kiamatnya. Jadi beruntung bagi orang yang beriman, itu tidak akan mengalami dahsyatnya kiamat. Tapi huru hara akhir zaman bakal Dajjal, Yajuj Majuj, itu kan fitnah akhir zaman, itu akan mengalami, tapi terjadi kiamatnya tidak ada. Itu saja Pak yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Yang tentunya dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang salahnya dari keluarga pribadi. Kita tutup dengan doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.